2 dia despues di un control intenso di cuerpo policial hunto cu Minister di Husticia pa loke ta trata e parkeo den e caya di Oranjestad, nos por tuma nota cu ya riba diasabra e situacion ta mescos. A diferencia di nos isla ruman Corsou, unda ta pone klem hasta riba diasabra, un klem cu ta costa 25 florin pa kita esaki y haya bo vehiculo back. Na Aruba ainda e situacion di parkeo ta uno fastioso, pues hopi di e comerciantenan ta raporta cu ta desea di bin haci compra, pero naturalmente e barera di staciona bo auto y staciona bo auto na un lugar safe, sigur ta pone nan pensa dos biaha prome cu nan bin den caya di Oranjestad. Mester menciona cu riba mesun dia cu a haci control intenso, gobierno di Aruba tambe a firma un MOU cu diferente inversionista local pa loke ta trata revitalisacion di Oranjestad. Sigur e topico di parkeo ta un di e promenan cu ta bin na mesa ora ta papia di revitalisa Oranjestad. Pues no tin caminda pa para, ta loke usuarionan ta raporta, y aparte di esaki un caminda pa para unda e auto ta sigur. Pero esaki ta un topico pa mas despues y cu sigur gobierno di Aruba lo tin cu atende cune. Ami ta Ken Valderrama hunto cu Isaac Amicial pa 24ora.com.